yawng ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai ninghtoi rai u ga. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga. Dai ni rau sha anhte Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, lata sharawt u, ngu ai ga baw hte anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la ga. Lata sharawt ai ngu ai gaw, anhte sum mat ai n re. Mungkan ningmu hta chyawm gaw, lata sharawt yang anhte sum mat ai. Dai majaw anhte hpyen majan hkan e rai jang, tinang n dang sai nga jang, ta sharawt ra, i, ta sharawt ra, dawng hkran jahpraw madun ta sharawt ra. Dai ta sharawt ai gaw asum jaw ai lam re, sum mat ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, wenyi masa lam hta gaw anhte ta sharawt magang, anhte awng padang lu magang re. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Chyum laika kaw yu ai shaloi, Israela amyu masha ni, Amalek masha ni hte gasat ai aten hta e, hpa baw galaw ra ta ngu ai shaloi, woi awn ai ningbaw rai nga ai Mawshe gaw ta sharawt ra ai. Ta sharawt ai shaloi, awng padang hpe lu la ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang n byin sai law, n jin sai law ngu ai lam hpa baw nga ai. Shinggyim lamu hku na rai yang, anhte myit yawn na zawn re, myit daw na zawn re, n jin n ngut na zawn re, law law nga na re. Rai timung, ndai gaw anhte ta sharawt ga. Ta sharawt na Karai Kasang gaw anhte se shang ai rai jang, anhte grau na awng dang na re. Karai Kasang a man hta anhte lata sharawt ga ngu nna ga saw mayu ai. Chyum laika hpe hti mayu ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 17 kaji 11 hte 12 hpe hti na re. Ya Mawshe gaw shi a lata sharawt lu yang, Israela a masha ni dang wa ma ai. Shi a lata jahkrat yang gaw, Amalek ni dang ma ai. Rai timung, Mawshe a lata su wa lu ai rai nna, shan gaw nlung langai mi la nhtawm, dai hta shi hpe shadun wu ai. Shing rai, Arun yan Hura mung maga mi de langai ngai nga nna, shi a lata pawn shadaw ya mu ai. Dai rai nna, jan du hkra shi a lata sharawt ding yang rai nga lu ai. Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, Mawshe gaw ta sharawt jang, Israela amyu masha ni majan dang ai, gasat galai kaw dang ai. Rai timung, Mawshe gaw ta n sharawt ai sha, ta jahkrat kau jang, Israela amyu masha ni sum ai. Dai majaw, Amalek masha ni hte gasat ai aten na mabyin re ndai gaw. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta shani shagu, hkum shan myit hte mungkan hte anhte galoi mung gasat ra ai. I, Satan hte anhte galoi mung gasat taw ni re ai. Dai rai majaw gaw, dai Satan hpe gasat let hkawm sa nga ai Hkristan asak hkrun lam hta, anhte ndai mungkan hpe awng padang lu nna, Karai Kasang a mungga wenyi lam hta anhte grau nna nten hpring ai hte tsap lu na matu gaw, hpa wa ra ta? Karai Kasang a man hta anhte ta sharawt ra ai. Karai Kasang e, anhte na asak hkrun lam hpe Madu nang sha up hkang rit ngu ai, ta sharawt ai lam anhte kaw galoi mung nga ra ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw, ndai gaw, Mawshe gaw na lata sharawt ai shaloi, Israela masha ni gaw dang ai. Rai timung, lata jahkrat jang gaw, Amalek masha ni bai dang ai, Israela masha ni sum wa, hpyen majan sum wa. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai galoi mung tinang a atsam hpe sha machyu nna, Karai Kasang hta anhte ta sharawt ai lam n nga jang, Karai Kasang gaw anhte manoi lam n nga jang, anhte na prat hkrun lam hta galoi mahkra sum na re. Mawshe gaw, Karai Kasang e, ngai n dang di ai, nang sha woi awn rit ngu ai rai nga, Karai Kasang a man hta ta sharawt ai shaloi, Karai Kasang lit la ai, awng padang lu ai. Dai rai majaw gaw, ndai mabyin hpe mu ai shaloi, Arun yan Hura gaw hpa baw galaw ta ngu shaloi, Mawshe hpe nlung langai mi la na dai kaw shadun nna, n-ga mi lata langai langai pawn kaw tawn ya, shadaw tawn ya, shadaw tawn ya, ta sharawt da ya ai. Mawshe shi grai n dang sharawt, shi ta sharawt da ya. Arun yan Hura gaw ta sharawt krum ai. Ndai ta sharawt ai gaw galoi ten du hkra ta ngu shaloi, jan du hkra re ai, jan du hkra. Dai ma mungga hta yu shaloi, dai rai nna, jan du hkra shi a lata sharawt ding yang rai nga lu ai. Ngu myit gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a man hta anhte ta sharawt ai, Karai Kasang gaw anhte se sha ai ngu shaloi gaw, galoi ten du hkra anhte ta sharawt ra na ta? Karai Kasang a man hta anhte galoi du hkra ta sharawt ra na ta ngu shaloi, anhte a asak prat hkrun lam hkrung nga ding sang, sha n si ding yang, galoi mung ta sharawt na re. Dai majaw jan du hkra, anhte a prat jan shang wai nhtoi du hkra, anhte a prat asak hkrun lam jan sha n du ding sang gaw, ta sharawt ra ai. Karai Kasang gaw anhte ta sharawt ga, Anhte lata sharawt ai ngu gaw, anhte mungkan hpe asum jaw kau ai n re. Dai ni mungkan hpe padang lu na matu gaw, Karai Kasang a man hta anhte ta sharawt ra ai. Satan hpe padang lu na matu gaw, Karai Kasang a man hta anhte ta sharawt ra ai. Ta sharawt nna Karai Kasang gaw anhte se shang ai rai yang, anhte a asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang hta anhte ap nawng ai rai yang, shi hta gumgoi ai rai yang, shi hta manoi ai rai jang, anhte na prat asak hkrun lam mahkra hta Karai Kasang gaw jet ai awng padang hpe jaw na re ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni kaw nna, na atsam, nye atsam hte anhte n shakut saga, Karai Kasang kaw sha ap nawng ga, Karai Kasang shabyin yang, Karai Kasang gaw anhte se sa yang, shi hta anhte ta sharawt da yang, Karai Kasang anhte hpe karum na chyin chyin sha re. Dai majaw, anhte a asak prat hkrun lam hpe, nang ngai, anhte a atsam hte anhte shakut yang grai ba ai, anhte grau ma padang lu na na, shani shagu Satan gaw anhte hpe gasat taw ai, anhte a asak prat hkrun lam hpe, Karai Kasang hte tsan mat hkra, hten za hkra, sum hkra, anhte a prat hpe galoi mung gasat taw ai gaw Satan re. Ndai kaw na anhte awng padang lu na matu gaw, anhte a prat asak hkrun lam, jan sha n shang dingsak, anhte asak hkrung nga dingsang, anhte mungkan ga kaw na sha n lai mat wa dingsang gaw, galoi mung Karai Kasang hta lata sharawt ai, shi Karai Kasang a man hta anhte galoi mung shi hpe manoi ai, gumgoi ai lam hpe galoi mung galaw ra nga ai. Dai majaw lata sharawt ga, kadai kaw lata sharawt na, Karai Kasang a man kaw anhte lata sharawt ga. Karai Kasang e, nang sha lit la rit. Karai Kasang na man hta ngai gaw hpa n pawk ai wa re, ngai nang hpe asum jaw nngai, ngu ai re. Dai wa ngai ngu ai wa n woi awn ai sha, ngai ngu wa Karai Kasang a man kaw ta sharawt kau ga. Ngai ngu wa Karai Kasang a man kaw ta sharawt ai rai jang, Karai Kasang e, nang sha up hkang rit, ngai gaw hpa n byin ai re. Ngai na asak prat hkrun lam mahkra gaw Karai Kasang na lata hta sha re. Dai majaw Karai Kasang e, ngai ngu ai wa gaw Karai Kasang na man kaw asum jaw nngai. Karai Kasang a man kaw anhte lata sharawt ai rai jang, Karai Kasang anhte hpe karum la na re. Anhte asum jaw jang, anhte Karai Kasang a man hta anhte lata sharawt ai rai jang, Karai Kasang gaw anhte hpe shi karum na, awng padang jaw na re ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni kaw na Karai Kasang a man kaw lata sharawt let, anhte a asak prat hkrun lam mahkra hpe ap nawng ga. Dai rai jang, nang n dang di lu ai, nang n byin lu ai, nang hkrat sum taw nga lam mahkra kaw na awng padang ninglaw lu na re ngu na, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang madat na shaman let, chyeju jaw nga u ga law.